lmir, aselway n tɣiwant, yettmeslay netta d Murad. Nniɣ-ak ideflawen sudden-d akk tiwwura. Ad twaliḍ. Taɣiwant-nneɣ, tineggura-agi ad d-nettban amzun akken ulac akk anda i nḥerrek. Ah, acu k-iniɣ a sidi lmir. Ula tikkelt-agi am teqsiṭ n ugeffur iɛeddan. Waqila tadyant n tikkelt-agi d tin ara ɣ-yawin ad neǧǧ imukan-nneɣ. D annect-nni i ugadeɣ. Tufiḍ-iyi-d lgaz aṭas i iḥeggeṣ. Acu k-iniɣ, ideflawen, nutni ttawḍen arma 100 lmitrat. Di leɛli. L'altitude wid yesɛan 100 mètres ad ten-yaweḍ udfel, akka i d-nnan. Ah, tura ma mačči ddaw n 100 lmitrat daɣen. Ttawḍen imesdurar. Wellah ar akken. D annect-nni i d-tufiḍ. Tura ilaq ad nxemmem ɣef tɣiwant-nneɣ a sidi lmir. Ccɛeb-agi-nneɣ ur yettɛeṭṭil ara. Aɣref atan aṭas i iɛebba. Ur yettɛeṭṭil ad d-yeffeɣ mgal-nneɣ. Dɣa keččini, tesɛiḍ dagi, mazal ar ɣur-k ṛṛadyu-nni? Mazal-itt a sidi lmir. Cɛel-aneɣ-tt-id kan ad nwali anda wwḍen lecɣal. Ulac uɣilif. Di tsaɛtin-agi tineggura, asrabes usellek gren-d iman-nsen aṭas n tikkal usemneɛ yimdanen si tedyanin n wexnaq s lgaz. Tamsalt tuɣal ad d-yuɣal Zuhir Ben Amẓal si srabes usellek n tmurt-nneɣ, ad s-d-nsel deg umikru n Ḥamid Naṣri. Durant les dernières 48 heures, di 48 ssaɛa ineggura, wid ineṭṭren si lmonoxyde n lgaz, nger-d iman-nneɣ di 49 n tedyanin i wakken ad nsellek 130 imdanen. Mmuten gar-asen tlata imdanen, yiwen di Umm Lbwaqi, wayeḍ di la cité Gambetta Wehran, yakk wis tlata di Tizi Uzzu. I usmekti, d akken azal i ikuferran mmuten si lmonoxyde n lgaz, si janvier ar ass-a, wwḍen ar 49 imdanen, unnig 610 i d-nsellek si lmonoxyde n lgaz. Le monoxyde de carbone. Iḍelli yella-d usemneɛ tmanya yimdanen llan ttuxenqen s lgaz di tama n Wad Ṛemman di Lɛacur dagi di Lezzayer tamanaɣt, gar-asen yiwen n wemdan mazal-it di liḥala yenṭerren akken i t-id-ssawḍen srabes usellek. Imezdaɣ ferḥen s ṛṛay uselway n tigduda i yumren s userkeb n lḥerǧ yettkacafen lgaz deg yixxamen baṭel. Taṣebḥit-agi ad nerzu yid-wen lwilaya n Tlemsan d Buɛlam Tadrist. Mbeɛd ṛṛay aneggaru n uselway n tegduda i wakken ad sfaydin yimezdaɣ s ttawil n usefqed n lgaz, détecteur. Ṛṛay-agi yeɛǧeb aṭas i yimezdaɣ n lwilaya n Tlemsan, ad d-nsel i kra seg-sen. احنا نثمنوه وحاجة تفرح، ماذا بينا يسرعوا بها. التساؤل اللي راه كاين، وقتاش يندار هذا الأمر؟ واش حنا نروحوا لسونلغاز، حنا نتصلوا ولا هما يجيونا؟ مبادرة طيبة مليحة. ثانيا، نوجهوا نداء إلى كافة المواطنين الحيطة، وخاصة اللي راهم يديروا l'installation تاع الغاز، خاصنا اختصاصيين. قرار مليح، خصها هيئة تتكلف به كما سونلغاز، وثاني شوية تحسيس، توعية تاع المواطنين. وكاين حاجة أخرى ثاني، يشوفوا لنا هذو les poêles، كاين اللي راه poêle رسمي وكاين اللي راه يخدم غير شرعي، لربما وزارة التجارة ولا مدير التجارة ولا يتبعوا هذه الأمور باش المواطن يكون مطمئن. Si tama-ines, takbanit n Sonelgaz mazal tettkemmil lḥemlat-ines n uwelleh d uḥesses i lfayda n yimezdaɣ d wamek ilaq ad d-yili usexdem n lgaz, akken i d-tenna Massa Nasima Tiba, i yettwakelfen s yisallen di tkebbanit n Sonelgaz. حملات تحسيسية عبر عدة مدارس ابتدائية على مستوى دائرة الغزوات، كما شاركت ببيت الشباب الشهيد بن لبة محمد بالمرسى بن مهيدي في درس تحسيسي، كان ذلك لفائدة الرصاصين المتربصين بمركز التكوين المهني للغزوات. Aqader d utbaɛ n nnaṣayeḥ i ttmuddun yimusnawen ɣef wamek ad nesseḥbiber ɣef yiman-nneɣ d twaculin-nneɣ seg lemḍarra n monoxyde de carbone, d ayen ad isenqsen tiwuɣa. Si Tlemsan, Buɛlam Tadrist, Radyu Tis Snat. Wala tura, tamsalt n lgaz akken yebɣu yili deg unebdu neɣ di ccetwa, ilaq amdan ad ittḥadar iman-is. Lgaz ur ireḥḥem ara. Ah, acu k-iniɣ a sidi lmir. Deg unebdu lebḥer yettawi. Di ccetwa lgaz yettawi. Deg unebdu neɣ di ccetwa, tiwuɣa deg ubrid ttawint. Tikwal d iberdan ur iseggmen ara. Di tuget nniḍen d imdanen ur yettḥadaren ara. Ulac wid yessenharen iman-nsen, ssenharen i wiyaḍ. Nekk i yella lḥal d tidet. Ula d imdanen, ad sen-txedmeḍ amek i zemren ad ḥadren ɣef yiman-nsen. Ad sen-txedmeḍ akk ansa yekcem ubeḥri, ansa tkeččem lehwa tamaynut, ad ɣelqen akk tikwatin-nni i wakken ad teqqim lḥamu. Ur ẓrin ara lgaz ireqqen yessawaḍ ɣer lmut. Ur ẓrin ara d win ara ten-ixenqen. Twalaḍ tura a sidi lmir. Ulac tiyita ur newwi ara seg-neɣ. Ini-as cwiṭ yella, cwiṭ yerna. Tikwal seg-neɣ i d-tekka. Tikwal daɣen, aɣref, ma yehwa-yak yeɣfel. Ccɛeb-nneɣ ur yettarra ara lbal-is ar wayen i d as-qqaren imusnawen. Imi ara k-inin ur ɣelleq ara yakk ansa ara d-yekcem ubeḥri i wakken lgaz ireqqen ad yaf l'oxygène, ad yaf amek ara yeffeɣ, ad d-yekcem ubeḥri amaynut, ur ilaq ara ad ten-nerr amzun akken ur ssinen ara. Akka, a sidi lmir. Ass-a nesɛa yakk afus deg wayen iḍerrun. Ihi tura yelha yal yiwen ad d-yernu aɛeqqa lmelḥ sɣur-s i wakken ad tibnin tuččit. Yelha yal yiwen ad d-yeg afus-is i wakken a sidi lmir, yal yiwen ad ittekki di lebni. Azekka ur yettɣama ara kan ad yettlummu. D tidet, qqaren siwa win ur nxeddem ara ur nɣelleḍ ara. A sidi lmir. Ṣṣwab. Aya, nekk ad kkreɣ ad ɛeddiɣ ad k-ǧǧeɣ. Ttḥadar iman-ik, ttḥadar taɣiwant. Ad ḥadreɣ axxam n tɣiwant. Taɣiwant akk gar ifassen-ik, a sidi lmir. Ruḥ di laman ihi.